Dzień dobry. Fajny dzisiaj dzień. Już w nocy zaczęła padać taka delikatna mrzawka i to chyba przez cały dzień będzie padało. I super, bo przynajmniej nasączy to wodą ziemię. Ziemia zdąży to wchłonąć, a nie te 5-minutowe deszcze. Mam już nową dostawę żwiru i piasku, bo bałem się, że może mi zabraknąć. Miałem w sobotę zrobić szalunek, ale mi się jakoś nie chciało. No a w sumie nic się nie stało. Zrobię go dzisiaj, tak bym dzisiaj nie betonował przy takim deszczyku. Wystające kamyki pousuwam, bo położę tu jeszcze papę, żeby mi się nie przetarła za szybko. Nie będzie łatwo. Sobie ustawiłem te deski. No. Budowa to jedna wielka sztuka przestawiania desek z kąta w kąt. No dobra. Weszło. To mam zrobiony pierwszy szalunek. Dzisiaj to zaleję, a jutro zrobię, może nawet dzisiaj zdążę, ten drugi szalunek. Zrobię tak na raty, bo mam chyba z 10 worków cementu. Na pewno wystarczy na ten pierwszy, ale nie wiem, czy wystarczy mi na drugi. Co tu robisz, piesku? Dzień dobry. Wróciłam na siedlisko po miesięcznej nieobecności. Przyroda w tym czasie nie próżnowała i warzywnik zarósł. Szklarni już wypieliłam. Także tak wyglądają pomidory. Te kapusty pekińskie są do usunięcia. Pierwszy raz wysiałam kapustę pekińską i chyba niepotrzebnie ją wsadziłam tu do szklarni, bo ona obsycha. I właściwie chyba wszystkie główki tak wyglądają, w środku są po prostu suche. No hej kocie, gdzie są pani rękawiczki? Tu już ogarnęłam, wypiliłam.
Zawieźliśmy popieliczkę, a przywieźliśmy popieliczki. Tak, dostaliśmy. Łącznie mamy 5 sztuk. Tutaj są 2 odchowane od niemowlaka. Jeszcze 3 sztuki. I mamy dla nich te orzeszki dostaliśmy. Malutki, ty się nie interesuj. Zwłaszcza ty, kocie. Także bardzo dziękujemy pani z ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt. O, chyba się nie pomyliłem. Wiewiórka. Wiewiórka, tak. No i mamy je teraz wyjąć i postawić te budki. Czekaj, gdzie ma nic nie będzie widać. Delikatnie. Dlaczego tam mam nie Tu jest chwiejnie. Co, zostawiamy je tak, czy je No nie, no musisz wyjąć te. No ale wylecą nam tu. No tak. Się awanturuje. Ta też. O i te też. O, już poleciała jedna. To wie gdzie jest. A pozostałe? Pozostałe nie może tutejsze. zostawmy je w spokoju. Nie, no tak. Także wycofamy się. O, ta główkę wystawiła z budki, zobacz. Aha. Myszki małe. Dobra, to wychodzimy, zostawiamy im orzechy i święty spokój. Ta popielica, która wybiegła z budki, pewnie już gdzieś buszuje na tym dębie, bo to jej dom. Co to za igraszki? Kocie, baw się z malutkim. Co, kotek się nie chce bawić z tobą? Kiciuś. Kiciuś, kiciuś. Popielicę filmuj, a nie mnie. No właśnie tak będziemy teraz Widzisz wstać tam? i się Tak, gapić. tam jest na prawo. Tak, Nie, kur- tam na lewo jest. O, nieprawda. I tu są 2, a tam są 3. Aha. Jak nieprawda? Nie O, widać ich. skoczyło. Nie widać ich, ale i tak będziemy stać i się gapić. Nie, ale tak mi się wydaje kątem oka, że coś się gdzieś rusza. Ale którym? Prawym czy lewym kątem? Prawym To nie lewego. lewym. Nie ma. Gulliver ze starości już słabo widzi, słabo słyszy. Jeszcze węch ma dobry. I chyba czuje nasze nowe popielice. Coś mu tu może inaczej pachnie. Bo tak jak zazwyczaj nie szczeka. Tak teraz stoi, tak? Stoisz, Gabciu? Patrzy się w stronę obórki i dębu. I coś mu tu nie pasuje. Jakiś nowy zapach, tak? Co tam, piesku? Nowy zapach, tak? No mieszkają popieliczki tam. Nie łaź, nie łaź. One się powinny tutaj z tej obórki przeprowadzić na dąb. No ale kto wie. Te nowe może są jeszcze nieśmiałe i sobie tam siedzą. Nie strasz popielic. Wszystko jest dobrze. Pocieszyłeś psa, tak? Że wszystko w porządku? Tak. Gulliverku, już? W porządku, tak? Pan ci powiedział? No to dobrze. Pan powiedział, to już dobrze. To od wylania tego szalonku po lewej minęły już 3 dni, a tutaj to chyba już z 5. Że dzisiaj takie nudne roboty, bo usunąć szalunek i powywalać, powynosić wszelkie zbędne rzeczy.
tak żebym mógł już zacząć robić przygotowania pod rozłożenie geowłókniny i trzeba będzie zacząć sypać niedługo żwir. Dzień dobry. My jeszcze z malutkim spacerujemy sobie z kawą. A jak słychać, Darek już zaczął pracę. No właśnie teraz nie słychać, ale było słychać. Robimy obchód i bierzemy się do pracy. O, a tutaj rośnie sobie żywokost. Sporo mam na siedlisku żywokostu. Będzie idealny na gnojówki dla pomidorów, kiedy już zaczną kwitnąć i owocować. A tu kwitnie róża, a tu niestety nawłoć. Poproszę Darka, żeby przyszedł tu z kosą i może troszkę mu się uda zmniejszyć ilość tej nawłoci. Wierzbówka kiprzyca tu pięknie rosła. Ciekawa jestem, czy pojawi się w tym roku, bo wyjątkowo dużo jest teraz nawłoci. Tu jeszcze będą maliny i jeżyny. O, i orzech włoski. Tu za ławeczką też było dużo nawłoci i Darek wszedł tutaj i wykosił kosą. Resztę może ja powyrywam i będzie jedno ognisko nawłoci mniej. A to jest najpiękniejsza róża, tak to schowana za wierzbami i pięknie pachnie. Ma dużo takich drobnych, białych kwiatów. Ile pszczół tutaj się uwija. No to czas wziąć się za pielenie. Ale duszno. Grzmieć już zaczyna, więc niedługo przyjdzie burza. Ale udało mi się tutaj już wszystko doprowadzić do porządku. Tu też wykopałem już dołek pod wyprowadzenie powietrza, pod piec. Mogę też już kupić rury. W zasadzie to kupiłem kilka, ale to tak kupiłem, bo myślałem, że zrobię dzisiaj wyprowadzenie na zewnątrz. No bo ta kanalizacja wychodzi mniej więcej tak z 80 cm poniżej. Ale to już jutro. No teraz idę się jeszcze przekąpię w stawie. Przed burzą. Myślę, że zdążę. I schowam się do domu. Deszcz pomału ustaje. Widać jaka wyrwa w bobie. Padły wszystkie rośliny, które podgryzła od dołu nornica. A nie szkodzi, jeszcze sporo bobu będzie dla nas. Pomidory kwitną. Rosną. Pomidorki na zewnątrz też rosną. To są takie niskie odmiany w większości. Sporo było opadów, także mauser pełny i wanienka też pełna. Przydałby się drugi mauser. Tu trzeba uprzątnąć, bo trochę pieliłam, usunęłam ostatnie roślinki, co to było malutki. Szpinak, tak? Szpinak to był. Także jeszcze tylko została tutaj ta sałata lodowa. I natka pietruszki. Natka pietruszki fajnie rośnie. Jest trochę szczypiorku, ale taki mizerny jednak. Fajniejszy jest ten szczypior z cebuli. Niektóre pomidory zaczęły rosnąć na 2 pędy, także podwiązuję drugi pęd. Tutaj podobnie. I tam. A tutaj, słuchajcie, nie wiemy skąd, komu, kto, Darek się nie przyznaje, trafił się ogórek. Nie wiem, czy go przesadzić, czy go zostawić, jakoś puścić po sznurku. To ponoć nie jest dobre sąsiedztwo. No ale cóż, same się dobrały. Także chyba zrobimy jakiś sznureczek i niech sobie tutaj idzie po sznureczku. Ładny pomidorek, jaki przyjemny liść w dotyku. Co malutki, już twierdzisz, że można wyjść, tak? No to proszę bardzo. No to idziemy się przejść. Pomidory, które dusiły się w doniczkach do chyba 10 czerwca,
no, wyglądają słabiutko. Żółte liście dolne, bladozielone liście górne. Ten dużo lepszy, ale te słabe. Podobnie tutaj, żółte, zielone. No nic, dam im paliki, podwiążę. Do dołka dostały obornik granulowany, więc może coś z nich będzie. A te piękne sałaty idą w kwiat. Jak się rozsieją, znów będę miała sadzonki wczesną wiosną. I tu przed szklarnią postawiłam tą starą konstrukcję, na której w zeszłym roku wspinał się groszek cukrowy. Teraz się wspina groszek pachnący. Jeszcze nie kwitnie, ale może już niedługo. Tutaj też jest posadzona nasturcja. I kilka nasturcji wczoraj wieczorem wykopałam z miejsca, gdzie są posadzone ogórki i przesadziłam tutaj, na tą skarpę. Widzę, że przeżyły, nie wyglądają bardzo źle, więc może się tutaj rozrosną i zakwitną pięknie. Takie ziemniaki też będą za moment kwitły. No a truskawki upielone, na razie bardzo zgrubnie, ale trochę ich zaraz będzie. Jagodę kamczacką już zjedliśmy. Dojrzewają czarne, czerwone porzeczki. Dojrzewa agrest. Ładnie w tym roku owocuje. I niektóre borówki też są ładnie obsypane owocami, ale tylko niektóre. No wreszcie przestało padać. Ten tydzień będzie taki fajny, chłodny. Może trochę będzie jeszcze padało, ale już nie tak ciągle jak teraz. Kupiłem trochę różnych rur do kanalizacji i będę się teraz bawił w hydraulika. Tu muszę się jeszcze trochę podkopać, żeby dojść tak już w pełni do tej rury. No i co ty myślisz o tym wszystkim? Jakieś rurki. Co tam? Czekaj, jestem w pracy jako hydraulik, ten przesypasek tutaj. No właśnie, bo wciągaj sobie tam. Nie, no właśnie, tradycja. A, właśnie musisz poluzować. O, widać. Widać? Widać. Ale mnie, tak? Widać hydraulika. Ale zapasów narobiłeś, słucham? Może nie róbmy kanalizacji. Dobra, wychodek jest bardzo sympatyczny z widokiem na staw. No, I co, będziemy w ciemnej łazience siedzieć, tak? dlaczego ciemnej? A, okienko mi zrobisz, dobrze. Tego nie powiedziałem. Zaraz pokażę gdzie. Plan jest taki, że tu gdzie będzie łazienka, tu będą drzwi do łazienki. Tu mniej więcej będzie umywalka.
I nad umywalką zamiast lustra będzie okienko na świat. Niewielkie okienko, dalej będzie sedes i prysznic. Taka mała, wąska łazienka, wagonik. Ale wszystko się zmieści, co potrzebne. System, żeby wyjmować uszczelki, jest bardzo fajny, tylko ma jedną dużą wadę. Trzeba pamiętać, żeby na pewno je włożyć. Mi się wycisnęło. Hydraulik to by na tym pewnie z 10 metrów rury położył. No dobra, to tę część kanalizacji mam zrobioną. To jest ta pierwsza połowa kanalizacji, którą robię oddzielnie, dlatego że ona jest w głębi, poniżej gruntu już wybranego przeze mnie. Także na tą kanalizację położę geowłókninę i dopiero będę sypał żwir. Nie obawiajcie się o rury, żwir nie jest zagęszczany, bo to jest drenaż płytowy, drenaż, który nie powinien być wręcz ubijany. Ale zanim zasypię, to jeszcze zrobię taki w moim wydaniu test szczelności, czyli po prostu zaleję kanalizację wodą i będę obserwował. Dobra, zalałem. Prawie, że tu się wylewa i brakuje centymetra do krawędzi. No to teraz trzeba tylko obserwować, czy nie ubywa tej wody. To będę widział z tamtej strony. Jak również, czy nie ma tu jakichś mokrych śladów. Woda jest mniej więcej tak, jak te rurki są podniesione w ich połowie. Tak na szybko, nic złego się nie dzieje. Nic nie widzę, żeby ciekło. Ale okej, zostawię to do jutra i zobaczymy rano. To, co jeszcze mogę zrobić, to wyprowadzić na zewnątrz powietrze do pieca. Czemu to tak ciężko wchodzi? O, weszło.
No dobra, minęły 3 godziny, poziom wody się nie zmienił, więc uznaję, że jest szczelnie. Znaczy zostawiam to tak i jutro jeszcze się upewnię, ale na razie mogę to już zacząć zasypywać piaskiem. Jakby wymagane były jeszcze poprawki, to cały czas można to będzie zrobić. O, zasłaniam. No i bez zmian po 24 godzinach poziom nie opadł, więc zakładam, że jest szczelne. No i super. Powiem Wam, że od tych progów, od tego skakania góra, dół, to cały czas trzeba po prostu przechodzić przez te progi. To mnie kolano rozbolało już. Także miałem trochę inaczej z tymi ścianami postąpić, ale muszę chyba jednak tymczasowo coś tutaj zmienić i pozbyć się tych progów. Że podokręcam odpowiednio belki, zdejmę te futryny też, bo do tych futryn mam drzwi. Tu są fajne drzwi przeszklone, dwuskrzydłowe. A te to raczej wypadną, ale też nie będę niszczył tej futryny. Także odbiję te listwy boczne, je zdejmę, a potem przyjrzymy się, zobaczymy, jak to można by było tak poskręcać, żeby się tych progów pozbyć, bo te dolne podwaliny i tak wypadną. One się do niczego nie nadają. Tak jak na przykład z tej, to się tylko obsypuje cały czas próchno. I ja będę miał łatwiej, będę miał przede wszystkim łatwiej później, bo z tymi progami to nie wiem, jakbym sobie miał poradzić. Niestety tych listew nie uda się uratować. No i proszę, i futryna wyjęta. Z zewnątrz wydaje się, że to jest spróchniała belka. Zobaczcie, jaka piękna, mocna belka. No, tylko to jest dom.
No i zrobione. Zupełnie inny świat. Moje kolano mi podziękuje. To teraz tu. Tu jest tylko troszeczkę trudniej. Dlatego, że ta futryna i te drzwi to nie są drzwi, które tu były oryginalnie. Jak widzicie tutaj w tą belkę mocno jest wcięta ta futryna, a z tej strony słup jest w ogóle wycięty. Więc nie mogę tak tej futryny od razu wyjąć. Tą belkę wspierającą, opartą na tym nowym fundamencie, to będę musiał zrobić trochę inaczej. Po prostu dokręcę ją z tej strony na całej długości tej ściany. Tak, żeby dostać się do tej najwyższej belki, tam się dopiąć do niej. Bo to głównie o te najwyższe dwie belki chodzi, żeby one się mocno trzymały. Bo te ściany to akurat najmniej istotne w tym wszystkim. A z tej strony no, została połówka tego bala, tego słupa. Więc myślę, że to wystarczy i dokręcę się do niego tak samo. Czyli co, najpierw poszukam takiej długiej belki, nie wiem czy znajdę, bo u mnie to dość kiepsko ostatnio po tej szklarni z tymi belkami. No i super. Tylko tu jeszcze trzeba dokręcić jakąś belkę i będzie można się tego pozbyć. I tak. Co tu się wydarzyło? Tu No. stwierdziłem, że ja ten dom uniosę. No i?
No bo się przedźwigasz. Uniosłem. No i go uniosłem. No trzyma się tutaj coś na lewarku rzeczywiście. Nie Tu ma coś już. wyciąłeś? Czego nie ma? Futryny tu nie ma. Futryny. I progu. A wszystko to dlaczego? No i Bo jesteś kolano silny. boli. Dlatego, żebyś nie musiał w górę dół, Miałem w górę to dół. później wycinać, ale już mi tak kolano boli, że... Zresztą tak będzie wygodniej teraz taczką wjechać. No tak, To już mogę usunąć. no tak. Rozłożyć geobłókninę, zamówić Ci żwir i już będziesz mogła taczkować sobie. O, hurra. Powoli, czy wiaderkiem jak wolisz. Tu może ty po taczce, a ja po pół wiaderka. I jakoś to pójdzie. Dobrze. Nie udeptuj tak, bo pęknie, jak będziesz tak stawał. Nic nie pęknie, to jest pięknie zagęszczone czym? Chudziakiem. Nie? Chudziakiem, sama jesteś No, chudziak. dziękuję. Wodą. A, wodą, dobra. To już pozostaje tylko to wyciągnąć. No i mam porobione 2 przejścia. Dużo wygodniej. I co? I będę mógł teraz już przygotować sobie wszystko pod drenaż płytowy. Czyli wybrać tą resztkę ziemi, wyrównać tu, podsypać jeszcze te rury i zamówić trzeba już żwir. No i gotowe. Tak to teraz wygląda. Ziemia już jest w całości wybrana. Geowłóknina już czeka. Będzie można w przyszłym tygodniu ruszyć z drenażem. Ale to już w przyszłym tygodniu. To co? Z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się Wam podobało, to dajcie dyla. Dziękujemy i dobranoc. Fajnie to wygląda, jak tak wiszą te ściany, prawda?